Aija. Akasaba nini? Akasaba nini? Wao kwa alfa. Aliko. Mama wao alfa. Akasaliete. Okay, go. Yeah. Ada. Ana wao. Yo. Wenda kwa libata. Can you just bring one? Yeah, I got it. Takulandirani ma viewers nonse komwe moni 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 mama mtsiku la lero, tsiku lolemba pa 24 March. Kuno ndi kumachinga kunsanama talowa mkatikati mo kumene a Vice President Dr. Michael Usi wabwera usacheza ndi anthu amodzi apapa alowa nyumbamo ndi banja ndithu limenelo. Napeza amayi akhala pansipo, amayi ndi oyembekezera, anayankhula ndi amayiwo, amayiwo sanaope koma amunawo anathawa, anabisala, anapita kwina kwake uko. Atayitana anabwera ndi alowa mkati akukambirana. Ife sitiudziwa zimene amakambirana nawo kaya kupatsana chani, koma ndi mmenemo mmene a Vice President akupita kukacheza ndi anthu kulimbikitsana. No, akasajana. Oh. Akuthawa mwana. Kamwana kayatsaliwiro kuthawa. Kuthawa mwana. Wawai jago. Are you set? Yeah. Iya, sasa. Azmai, tabweran. Awamu Azmai. Wawaso na Azmai. Jana po. Awalina ana po. Inu ana po. Nabi wawo. Wawo sikis. Okay. Wawo 4, 4, 6. Okay. Nyumba ndi. Nyaga jendanda. Nyumba jendanda. Okay. Babali. Na akwete wanaji wanaji. Wanaji 4. Baba banga. Liko. Wamasi. Oh. Yale kunyumba kunyumba. Yale. Ana buena vida. Wana bajangu. Wana omali Iya to mali zao. Akatala mbuzi. Wana balafo. Oh, tie. Ndani kwa Shafiru. Shafiru. Ka Shafiru? Nzaka lombwe ine wa iwe. Mpigeni. Nzaka lombwe ine. Ah, tijiro wa dikapaja kwa. Jangan. Ini lombwe. Eh? Uzakhala chando iwe. Uzakhala chando. Kodi angaliba kuno ni ndani? Amakhala angaliba kuno ni ndani? Achoka kwa amakhala angaliba ni ndani? Angaliba mkani uli shati wina wake. Wende kwa mama. Eya. Kwa Kuti atalikiratu amene ajatu paka nthawi chemwali chemwali aichako waososa sikomotuma kujinjira. Bite. Ma, basi. Ziko ziko. Basi tizipita. Yao nena soko. Ah, bila wale. Iya, iya. Awas, sinjakua. Akula. Tapita tapita nuku. Tapita tapita anyamata tapita nuku. Kumani ndia wao. Iya, ya sina vile kumwe ku. Kujira yule. Alijika. Baba alikuwa. Kwanza alikuwa pita. Bachala. Wao bachala. Wao bachala. Bachala wao. Okay. Oh. Wao bachala. Sì,